Vatansız, yurtsız qalmasın şair, Vatansız qalsa, yüregi ağlar dep İsa Abduraman yaza. Elbette, er bir insan içün onıñ Vatanı qıymetlidir. Bugün Tarih izleri programması ise böyle qıymetli yerlerden birisi Otar köyünde buluna. Köy ise Qırım çölleriniñ şimaliy-ğarp tarafında yerleşip, Saq rayonına ait ola. Qomşu köylerden birisi Kögeneştir. Rayon merkezine mesafe 47 kilometrni, Kezlevge ise 24 kilometrni teşkil ete. Endi bu köyde yahşı, endi çalışmağa da, mına Kezlevge qatnamağa da pek yahşı, oñaytlı yerdemiz. Ana Çornomorsk trassağa çıqsañ, Kezlevge yaqın ketmege, bu yaqtan Novozörnıy bar, Novozörnıydan bir künde sezon vaqtında 28 reys avtobus yüre. Kebek qolaylı, bek erimez köy. Köy aqqında birinci malümatlar Qırımnıñ kameral tariflerinde kösterile. Oña köre, hanlıq devrinde köy Kozlov qaymaqanlığına ait olıp, Baynaq qadılığına kirgen. Qırım Rusiyege qoşulğan soñ, o, Kezlevniñ sıñırlarına kire. Kezlev vesiqalarına köre, 1806 senesi Otar köyünde altı azbarda 37 insan yaşağanı qayd etile. Köy kiçik olsa da, mında cami çalışqanı vesiqalarda qalğan. 1887 senesi ise insanlarnıñ sayısı 63-ke yetkeni berile. Şimdi ise yedi soqaq ve üç aralıqta 440 evler tura. Köyniñ esli-başlı insanlarından birisi Nariman qartbabadır. Qaramanımız 1938 senesi Aqşeyh rayonında dünyağa kele, altı yaşında olğanında Qırımdan sürgün etile. Ava kelgenini bilemen, soldatlarnı ne söylendi, anam cıyıştırdı şilerini, anam mınalarını aldı. Soñ men de olarman barıp vagonda ettik, vagonda qarayman, cılay birisi tuda-suda, ana şatıp Mırzaçölge keldik biz, Mırzaçölde boldıq. Özbekistan baraqlarında dört yıl yaşap, soñ olarnı dayısı Çirçik degen şeerge köçüre, Qırımğa ise 1991 senesi qaytıp kele. Mında oğlum yaşay mında, kelinmi oğlum Veselovkada, şoğa keldim. 2002-den berli mında yaşayman. Bek begenemen. Men bu köyde sekiz yıl mualalaq ettim. Bütün cemaatnen tanışman. Cemaat ana hatır, hatırım tapqan da taptılar, episi dovolnıy boldılar. Şimdi ise 83 yaşına kelip, sağlığı cietinden mollalıq vazifesini yaş nesilge qaldıra. Aynı vaqıtta köyde imamlıq vazifesini Ablâtif oca becere. Qaramanımız bu köyge doqsanıncı seneleri köçip kele. O vaqıtlı özüñiz belli bilesiz, o din meselesi qıyın edi. Bizde Özbekistanda degende ne şonday qıyınçılıqman etilip keldi. Mında da kelgende er kes çoqusı şu yerleşmek meselesi, ev qurmaq, bala-çaqasını yerleştirmek, şu problemalarman çekişekte bizim halq. Anasını endi yavaş-yavaş mına epimiz mına Ana-mına degende uje 30 yıl keçti. Ana endi teran şu dinge teran yaqın olayıq dep netip mına areket etemiz. Şimdi ise dindaşlarımız içün köyde cami yoq sayıla. Olar namazlarını evlerde qılalar. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Mına dört-beş kişi bolıp cıyılışıp yüre edik. Er cuma, er cuma başta başqa köylerge barıp, mına Uyutnege bardıq, mına ne başqa Kezlevde camilerge, şu ne soylarına bardıq, mına Eskender ocamız imamlıq etken camilerge barıp, o yerge olardan ögrendik. Bayağı şeylerni degeni, ana şoğa qısmet etse, camiler quracaqmız dep, şoğa ögrenip, şoña areket etemiz. Evlerde de etip başlağan edik, ete edik er cuma. Men hutbeler oquy edim, mına bizde er ay sobraniye ola, rayonnıy mollalarımız bizlerge añlamağan şeylerni añlatalar, doğru etiñiz, halqman. Zanimatsiya etiñiz dey, ana şunı areketini etip, mına bayaqı cemaatımıznıñ şu dinge yaqınlaştırtırmız. Mına bunda qartlarımız da yardım ete, sağ bolsunlar. Bayram namazlarını ise köy sakinleri toplaşıp qayda yapmaqnı tüşüneler. Mına şonda meni evime oşağan şu yapıq anday naves bolğan yerler bar, şo olardan aldın kelişip qoyamız da, soñ olar Şu bayram künleri barıp o yerde namaznı etemen men. Mına yaqında Qurban bayramı oldı, hutbeler oqup, halqqa añlatıp, e, bir 60 kişi ziyadesinen ola. Bu al vatandaşlarımıznı tek birleştire. Cuma künü ise köy sakinleri içün mubarek bir bayram kününe çevirile. Vaqtında onı cemaatımızda menden aldın bolğan neler areket ettiler, o vaqıtta bizge bek yol bermediler. Aldın o da mına bizim Predsedatelge bağlı edi, selsovetke bağlı edi, bizlerge yol qoymay ediler, negedir. Anasını yavaş-yavaş-yavaş endi vaqtı deñişti, mına müftiyatımız begişti degendey, ana o yardım etip başladı, çezilmegen problemalarnı müftiyatman çezemiz degendey, olar bizge yardım ete. Cenazeler, dualar, mına şu cemaatmen şu dualarnı ete edik. Bunday Camilerden de onda nege netmege bek nemiz yoq edi, bek bilgimiz de yoq edi degendey. Halqımız endi dinimizge sarılıp, tek Allahnıñ evi aqqında tüşüneler. Yavaş-yavaş mına cami quramız dep dualarda para toplap başladıq. Şunıñ içinde de añlağan kişiler boldı, olar cami qurayıq dep mına biz köp yerlerge baramız, dualarda bolamız, cenazelerde bolamız, kişilerniñ namaz etkenlerin, ibadetlerin etip, körip, aves etip, şoğa şu cami qurmağa niyet ettik. Şu camini de başladıq, ortada mına on dörtünci yılda şu neler boldı, ondan soñ Endi etip başlağan edik, soñra Ukraina vaqtı ettik, soñ Rossiya nesine çevirmek kerek boldı dokumentlerini. Şu dokumentlerni teran qıynadı bizni. No, şimdi Allağa şükür, mına yaqınlap turamız şoğa netip, soñu Simferopolden şoğa ne etsek, GASK deyler, ne deyler, şondan razrişeniye alsaq, şoğa qurmağa başlaycaqmız. Ana oğa da bizge Allanıñ yardımıdır da, mına neden Belogorskten Elimdar degen Elimdar bey bar, Şevket, ana, o doğmuş balalar eken, olar bek savap işmen oğraşalar degende, olar bir qaç yerlerge camiler qurğanlar halqqa, ana şonı biz de bilip, şolarğa nettik, şo arqasından olarğa, ne deyim, obraşatsa ettik, olar da bizge yoq demedi. Şimdi ise vesiqalar azırlansa, qurucılıq işleri başlanacaq. Ablâtip oca ise bu künlerni çoqtan bekley. Meni arzum şu, endi mına halq meni imam etip sayladı, şu men areket etemen, şu Allanı yoluna areket etip, endi Allahqa yaqın bolmaq kerekmiz. Nege degende, bizde başta qıyınçılıqlar bar edi, bizge Dinge yaqınlatmağa istemey ediler. Mına, dedelerimiz, babam, dedelerim mına Qırımdan köçkende er kes qıynalıp ettirtmey ediler. Men özüm şolarnıñ episini körgenmen. Qaytırıp yaşınıp, netip yüre ediler. Mına, rahmetli babam da cemaat bile, tanıy, o köyde de köp hızmet etkendir. Şo cemaat içün, şo nele, şo ibadetlerimizni eteyik dep. Şo doğru eteyik dep, şoğa areket etken edik. Şo mende şo tilegim, şo cemaatım meni añlap, meni podderjka etseler, mına eñ büyük istegim şo bolar edi. Bizim syomka gruppamız kelgen vaqıt qorantada büyük bir bayram edi. Ablâtip ağa ve onıñ ömür yoldaşı Şeyde hanımnen 40 yıllıq aile künlerini qayd ettiler. Olarnıñ oğlu ve kelinleri de aynı künde beş yıllıq toy künlerini qayd ettiler. Qorantada adet üzre köbete pişirile. Şeyde hanım ise musafirlerni pek sevip, sofranı donata. Öz ana Vetanımızda ğururlanıp yaşamaq, öz ana tilimizni, urf-adetlerimizni coymayıp. Millet olıp, milletçiligimizni saqlap qalıp yaşamaq cümlemizge qısmet etsin. Er bir qırımtatar qorantasına, er bir vetandaşıma qaviy sağlıq, evlerine bol bereket, qalplerine qaviy iman tileyim. Ya Rabbim Allam, öz Vetanımızda neslimiz ve tilimiz ve dinimiz yoq olmasın, artımızdan dua oqulacaq nesil qalsın. Ya Rabbim Allam, şunı tilegim qabul bolsun. Olarnıñ torunları ise güzel oyunlarnı er kesge bağışlay. Qaleniñ tübünde men taş olaydım, Qaleniñ tübünde men taş olaydım, Gelene keçene yoldaş olaydım, Gelene keçene yoldaş olaydım, Gelene keçene yoldaş olaydım, Gelene keçene yoldaş olaydım. Elbette, böyle toplaşuvlar yersiz keçmey. Olarnıñ mevzusı ana-Vatanğa, Qırımğa bağışlana. Men bu yerde yaşalmadım, Yaşlığıma toyalmadım, Vetanıma asret oldım, Ey, güzel Qırım! Men bu yerde yaşalmadım, Yaşlığıma Toyalmadım Vetanıma, asret oldım, ey, güzel Qırım. Şimdi qoranta azalarınıñ üç oğlu, üç kelini ve altı torunları bar. Bizim icadiy taqımımız olarğa qaviy sağlıq ve ailelerine baht ve bereketni tiley. Köyniñ eñ büyük insanlarından daa birisi Ayetli qartanadır. O da 1934 senesi Qırım çöllerinde dünyağa kele. Amma yaş qızçıq çoqqa barmay vatanından ayırıla. Nimede bir Rozina degen kolhozğa bir bolmağır yerge tüşürdiler bizni. Tiyzemler bar edi anda, doktorlıq ete edi, doktor kerek eken anda dep solarnıñ nemesinen anda da anda keldik. Ana olarnıñ soñ Kibrayğa aldılar. Doktorlıq nemesinen Kibrayğa aldılar. Ana anda ketecek boldıq, bizni de alıp ketecek boldı. Sizni taşlap ketmeymen dep. Başta bizni ciberdi anamman ekimizni. Ana ondan anamman ekimiz bardıq. Barğandan soñ tuvğan uruv bar, bir-eki kün, bir-eki kün turamız anda-mında. Ana kombinat bizni propisat etmey de, almay bizni kombinat. Ana şoman bizni Lenin kolhozına ketireler. Lenin kolhozına ketirgenden soñ anam rametli pamıq çapalay. Men de onıñ aldında pamıqlarnıñ arasında otlarnı çöplep-çöplep cüremen. Ana şay etip, obedde ekimizge bir yarım porsiya obed bereler. Ana şay etip, cürdik, cürdik ekimiz. Sen özüm de qıbırdap başladım, çalışıp başladım. Soñ olarnı Mırzaçölge alıp keleler. Anda çoq yıllar devamında yaşap, soñ ise Qırımğa qayta. Tsentrge, nimege, gordqa yaqın, ana, gaz bar edi. Biz bu rametli qartım anda Özbekistandan çıqqanda uyumız yahşı balaban uy salğan edi rametlim. Aqşıman, yahşı aqşıman keldik. Ana, kelgende bu uy temiz edi, şuşqa qaramağan ediler. Ana, kraskalı edi, batareyleri nesi bar edi ilerinde. Ana, solarka mana oğlum o vaqıtta solarka taşıy edi kolhozğa. Ana, solarka nemen cağıp, uyumız sıcaq bola edi. Ana, şaytip, şaytip, şaytip yaşadık, şunaytip kün kördik, bek yahşımız. Şimdi ise qaramanımız 87 yaşını toldura, onıñ on beş torunı bar. Yaşıñıznıñ sırı nede degen sualge böyle cevap aldıq. Mına sav bolsañ, aruv bolsañ, mana teranşıq yaş ekende köp çekişkenmiz. Çekişkenden soñ endi kim endi zameti de köp, köp avuraman. Cenkten soñ aynı köyden ve bütün Qırımdan halqımız sürgün etile. Ondan ğayrı, bu insanlarnıñ yerine 150 qoranta Ukraina vilâyetinden köçip ketirile. 1948 senesi ise Otar adından Vesölovkağa çevirile. Bu köyge birinci kelgen insanlardan birisi İsmail ağadır. Qaramanımız Özbekistannıñ Andijan taraflarından kelip, Otar köyüni seçe. Oqudıq, östik degende, anda pamuqlar cıymağa bara edik, işe keldi, birinci, ekinci klasta oquğanda, daje oncı klasta oquğanda, doquzda oquğanda pamuq alıp kete ediler, naçövkaman. Soñra oncı klasnı bitirgen soñ, men Ferganağa pedinstitutqa kirdim. Nu, ve men sostoyaniyadan oqup olmadım. Stipendiya ala edim, altı ayğace, altı aydan soñ pedagogiskiy institutta iş bolğan soñ stipendiya bermey ekenler. Bunı taşlamağa doğru keldi. Qaramanımız köyge kelgen vaqıtta tezden işke kire. Özüm keldim doqsanıncı yılı, qorantamnı doqsanıncı yılı avgust ayında ketirdim. Mında kelgende men şofer edim, şofer olıp çalışa edim, şoferlıqqa aldılar mında. Kolhoz yahşı kolhoz edi, bay kolhoz edi. Qoyları bar edi, malları bar edi, savun sıyırları bar edi. Kolhozımız bay edi, yahşı edi. Mına bu zernolarnı yahşı ala ediler o vaqıtlarda. Polivnoye vremya bolğan, Dnepr suvlar bolğan, 60-70 gektarına 60-70 sentnerden zerno ala ediler. Köyümizde pomidor ekile edi, qıyar ekile edi, qapısta ekile edi, episi köyümizde bar edi. Elbette, o vaqıtları Qırımğa qaytqan halqımız beraberlikte olğanlar, bir-birlerine yardım etip, bayramlarnı da şeñ keçirgenler. Kelgen vaqıtlarımızda halqımız birlik edi, bayramlar vaqıtta epimiz toplaşıp, külgü, oyun bola edi, dualar bolıp tura edi. Qoylar soyıp, bayram sayın, Qurban bayramında qurban çalıp, çölge çıqıp, mına klubnıñ artında parkke oqşağan yer bar, o yerde oturıp dualar oqula edi. İsmail ağanıñ ömür yoldaşı Zarema hanım da Otar köyüne kelgen vaqıtlarını iç unutmay. Ev bergende soñ, yer bergen soñ mında qala qoydıq, quvana-quvana. Niçün degende, Vetanımızğa qayttıq dep. Keldik amma, işke kirmege çaresi olmadı. Oca kerekmey, buhgalter kerekmey, tek mına köy işleri, bağda, ogorodda degende, fermada. Aydavğa da razı boldıq, şimdi biz işten qorqmaymız, qayda bar deseñiz, şu yaqqa bara beremiz dep bardıq, işledik. Yüzümde dört-beş yıl çalışqanmandır, ebet. Soñ fermağa avuştım, üyrendik, yüzüm kestik, normasını bereler, onı da normasını etmem içün. Alışqaç, qollar da avra, ayaqlar da avra, cavun cavsa balçıqqa da batamız, tüzgeçi etik kiyip. Nu, üyrendik mına, şükür Allağa. Yüzümni de kesemiz, özümizde de östüremiz. Bolğan qadar özümizge yete işte. Satmağa bolmasa da, özümizge aşamağa, içmege yete. Şimdi de qaramanımıznıñ bostanında çoq yeşillikler öse. Amma olarnı yetiştirmek içün suv meselesi tura. Kelgen yılları suvlarımız arudı, Dnepr suvu bar edi. Bütün ogorodlar yem-yeşil edi o vaqıt. Ana o Dnepr suvun ciberesiñ, cıllı-cıllı suv. Ana şimdi suvumız bar amma, nu, tuzlu suv. Pek aruy osalmay da adam öyle. Ne oturtsañ da tuzlu suvman. Em de suv meselesi şimdi tap o qadar onday tügül. Kene de ki bar, Allağa şükür. Zarema hanımnıñ yüzümleri ise közüñizni quvandırıp, asılıp tura. Damını ise söznen tariflemek qıyın mesele. Onı baqmağa kerek. Küzde bolsa astına navoz berip, gübre berip, kesip, aruyıp bilgen pıtaqların, meva bergen pıtaqlarını qaldırmağa kerek. Nu, bu yüzüm bizde ne, o suvqa ne dayana, biz olarnı kömmeymiz, şaytip tura bere. Tolko mına küzge kelgen soñ obrezka etem, kesip-kesip pıtaqlarını, lişniy soylarını degende. A qalğan o meva bergen soñ qaldıramız. Şaytip yıl-yıldan öse beremiz, öse bere. Elbette, şimdi Otar köyünde yaşağan vatandaşlarımıznıñ çoqusı Özbekistannıñ Mırzaçöl degen yerinde yaşağanlar. Ve olar bayautlılar sayıla. Şu sebepten anda çoq hızmet köstergen halqımız. Nariman Reşitovnıñ Mırzaçöl qaramanları degen kitabına kirsetile. Aynı toplamğa kirgen insanlardan birisi Perişte qartanadır. Qaramanımız 1932 senesi Saq şeerinde doğıp, sürgünlikte Mırzaçölge tüşe. Men anda çölde rametli aqayım traktorist bolğanda, men de onda postoyanno aş pişirdim halqqa. 30 yıl işledim Özbekistanda. O maalde 50 yaşından çıqara ediler pensiyağa. Men 50 yaşından çıqtım, on yıl daa işledim. Mında kelgenden soñ, andan toqtadım, mında kelgen soñ işlemedim, netmedim. Qaramanımız Vatanğa 92 senesi qaytıp, öz yanında balalarını toplay. Bala-çağam epimiz bir yerdemiz, Allama şükür. Allama şükür, balam, epimiz bir yerdemiz. Mına, altı baladan on beş torunım bar. 22 çevaram bar. Ana, episi şonda, şonda etip, ana, yaşap turamız, balam. Umumen, köy ayatı güzeldir. İnsanlar ise beraberlikte toplanalar. Olarnıñ bostanlarında bereket, qorantalarında ise baht üküm süre. Tolusınen noğay çölleri güllep, kelecekke ümüt besley. İrimçikten qurt olmaz, ğurbet elden yurt bolmaz, dep Eşref Şemizade yaza. Elbette, bizim köylerimiz bu küçük Vatanımızdır. Eger de siz öz köyüñiznen paylaşmağa isteseñiz, bizge muracaat etiñiz. Keliñiz, beraberlikte öz tarihımıznı bilip, kelecegimizni qurayıq.